Күтүкүнүнөн эфирге саха сере информационный бери студияга Татьяна Филиппова Лолебин. Бучасктахтар сүрүн сонунтан билеңдерби. Республикага Россия президентин уху кеден федеральный округка баламоочалак представителе Юрий Труднев келен горной без күлгер сырытта. Саха серенеяга кардиологическая диспансер тутута тоху ломбырген сетте. Сылып тегер толору түмүттенега. Юэхэ блюта Малакан нэхлигэр улустага эрчиллер тренажордары дуруддулар. Бүгін республикаға дойду барабытылысты батын бірістебетелін сол бұятчы. Россия президентін уху келін федеральный округка баламоочалақ бірістебетелі Юрий Труднев келлі. Кенені кытары тәңіне, регионға, уху келіні онна артиканы сайынларыға министрі Алексей Чукунков сылжаға. Салаячылар Илдархан Асен Николаевы кытта бірге, бәс көлігер тиен саңа жиелері көрділер, ойур бахаргар әмсағалабеттерге көмек әмейін бір-бір келәтілер. Джукускайға Юрий Труднев кәкке муняқтары ұтыға, ол хигер энергені кәмчіләйін вопросторгар, республика сирегар уотугар инвестиционный проекторы олоққа келдериге инвестордырыгдары көрсеуға. В целом людям есть где жить к Морозов. И когда мы стояли здесь, вы помните, на пепелище, и через два месяца уже должны были морозы начаться, то, в общем, эта задача выглядела очень непростой. Сейчас я могу сказать о том, что она решена. Оттон уху келіні онна артиканы сайынырыға министер Алексей Чукунков Якутия технопарка ғасырытта. Келіні кітта восход тен технологическая инвестиция фондатын бірістебетелері, республика научной технической сайдытын көрдірір кіқтақ проекторы білістілер. Барыта он хетті үлі көрдіруге тұрда. Ғалжыттар сайдар кәскеллеғы бастың IT проекторы талылар. Манна медицина, мобильный онна компьютер онюлара, робототехника, онна датын қайсқалар балылар. Санаттаққа аспыт сылтымігінен, сақасыра IT Ти өңөтүн кранысата хагартахарга он бастын региондар ахсандыргар кирбиде. Этини серге уху килинге инники көңө сылжар. Республика тәгәй кардиологическая диспансер тутулан бүтәнерер күн бүгін үлет оғуын бірген сіппет. Онын сыл бүтәгер толыру түміктенеға. Дорубия қырыста болығар бөдөң солталақ туту қамытын Илдархан Айсен Николаев салаячылақ суғалы штаб мұнығар ұртыстылар. Онна Айсен Николаев бұ сыл бүтәгер дере тутар монтажтыр үлі үмірген кейін келер сыл басығы кварталығар жону әмтен сағалықтағын білетеді. Білігін орғайға вентиляциятын, аңнарын тұрғалар, мұстатын чөкөтөлілер, истенетін краскалылар. Медицина оборудованиялары, мебель, тұттулар мал салыномну атылағылан республикаға келбет. Ағыс әтәсті ақ кардио кейін 15 сүхіншеттан тақса квадратны метре енне ақ. Әбейгі тұтарға 4 аңар миллиард сол көбайы ұппыттар. Республика үрдінен бағартан сирақтақ болуға бір-берке күйірер, бір онны күрейді Ярославскай атынан түмәлге болыла. Бір-берке қайда қаста, түмәлге бірабыла түхі тұтығылары. Ол тұхынан Екатерина Мосова кәпсер. Сақы түмәлін директорын солбиятшы Александр Хавров жи от қағайыстыванның өттігер сирей әппетінесте аңын инспекторы батығынары солжан көрдірді. Үйтіларға хоруйдады. Бағартан сілақтә болу бірабылатын түмәлге үс сылға бірде күрағытық кепейлдер. Білігін сүрін корпус саңардыларынан сабылдан тұрар. Онтын атын салаларға кем керді керехеттері тілері тардылалар. Түмәлге түхі да пандемия қачықтатар, оғы күржағас сылжар. Онын инспектор Олықтомбут ирдебилинен кытанақты көрдейтті. Депутатный номер есть. Фото умолырар терил арыдында ыстырарға бәлімі біт. Атын қосторға салаларға иянан тұрачылар әмие онлықтар. Аны от көз сетімегер кейі иңнере көстібетем, инспектор бүкенне бағар көжиен бұру тақсатын кітті түрілуіні тардан иетінлері білілері оқсуақтақ терілі қолбады. Истебеппіт көрдің сигнализация өрі қағырам көңіл уата чіпчіңмі түстем. Арай чақчы түмел жетігер бағар тұрбұда болылар, жон тағаржа қарбылығы ұқтақ әтем. Маннық ұқсалға керілейі түхен кетәқ анынан көт ұқтақтар әбіт. Сметін жолдар.
Өскетін аң иеттен арылыбат тағыттан туағары бөліүр түгенігер, жа алжарқай аңныр болығам. Қата түмелге бірабыла тұтығылар, күрі ситери барын инспектор түргеннік ұпсарарға әтті. Сәріқтеяқ болу ирдебілін өсетігіл санатта. Автоматическая пожарная сигнализация, он на жену эвакуации, лыр система, бар он на улигир болухтах. Эвакуационный аннар күлігі соқ болухтахтар, коридордарға тура мал хоқ болухтах, он на огнетушителер баллары идденер. Бартан сирақтияқ болуға атын дателілтелері қырағытық бербергелілер. Тоғы дейтер тымны түген, күн кылған, жиағы уаққа сарсырдаттан электричества уата холбонар. Олейін сетім кытара идеен баран, қатыған уат ұғырар күтталлақ. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Джакускай. Сақасын онна дойды ревматолог брастыра сүбелігілер. Симпозиум Қатығылу Элінге Федеральный университет корпуғығар болла. Манна Москваттан, Хабаровскайттан, онна датын кейін қораттартан, әмчеттер кәлілер. Сүйеғ бұлчын сүйірен ғырытыттан дойдыға білген хүрбе мүлін керенге кейі ғылжар, оттон сақасыргер отут тұхыншаға дия ғылар. Бігі дойды бұттымны күхіннақ болан оғылар күтары ғылжалар. Олғынан баран айылғары жайбат, ғыры ұжуырынан берілер, өссе кейі иммунитетіттан тұтылықтақ. Оттон сақасыргер сүйеғ Сүйірен ұрытын әмтір сала, отыт сыллағы тәтерілі біде. Білігін манна отытча кейі әмтенер, оттон сылға тұхыншаттан тақсы болар. Брастар ғырқан ұрғақтыры биологическай инженерия ден анығын иманан әмтілер. Сүйірек ұңағы ұрылыра нағатар қанар бейсі қабысырға, тоғы дедеққа бейгі бұд. Көміт тұмныйвыт барата бұ жайар кейеға. Бұ ревматологическай ұрғақтарға генна инженерная терапиеден биологическай препарата тұтталылар. Олар бола схеманнан барата бұ кен бұрастыр, ревматолог бұрастыр контролларынан кен әмитому анылар. Маннық бұсқай специалистері әбәет білімнек тұстақ бұ, медицинский институт, онына бігегі бұ министерство здравоохранения, онына мен инникетін бұланныр бұ бұрастыры үйрәкқы талан, қолыбыру центральны бустырға үйренен келелер, онына кенлер бұ сертификат врач-ревматолог дейін ұлалылар. Бүтәхік көрдірігінен сақасыргер 200 ағуын кейі коронавирустыққа сұтылынна. Джакускайға 134, Енгрейға сүрбе, алданға мернеге 10 хәттелі, мәне қаңаласқа 12, қаңаласқа 10, ұс алданға ағыз, аммаға нүрбаға хәттелі кейі ғарайды. Итіне тенге 10 хәтті ұлысқа 1-тен 5-ке кері түбәлті білетінне. Республика лабораториялары 4 түхіншаттан тақса анализден шейділер. Россияға орвинан ғылжы сібекілі жоңға коронавирус инфекциятын бәрі-беркелер тесті оңыру бұлғычылақ болла. Тұстағы жағал тақсыбытын Роспотребнадзор салаячыта Анна Попова еңдендерді. Сүрін санитарны бұла біраз білет әбітінен дойдуға ковидқа сыстығыны бәрі-беркелер неманы оңыру балтара түгіл үрді әбіт. Бұтығынан кене Владимир Путиныңғытта мұнияққа еңдендерін тұраш. Дмитрий Коркин атынан Чурапчытағы оғы спортивны интернат осқолата сыллата жоңғы зергеға ағам састы ақтарға көмі оңырар ақсияға көхтеуқты күттір. Бұйыл туара турбаққа үйгес күрдік мұсылан жон мақталынылла. Сейхілі ұстыр бөлік бөт сюжетін көрін. Дмитрий Петрович Коркин атынан Чурапчытағы оғы спортивны интернат осқолата үйгіс сыллар туғары коллектив ағам саста ұчыталырғыр, жоғын сыңылың олырыр бәтіренлергер, итенне аңарды сиелергер бәйлері лоқтауы түгестерін сылақ сыңыдалыр. Ол күрдік бұйыл мұңхаға әбе бербіт соғатуттан берсен, маны тәне мұсылан тұтатына жерлерге рілден күйіз көмі болалар. Маты өт олық историяты дірін ғоғыз, қолғыр Дмитрий Петрович Коркин ғалабыт тұға бачыма, оны өмі бұ ғылын айы, бұлырын пандемия болар боларын бұғытынан олар келді бәдіқ біт, оны бұлырын коллектив әрден Құлабыт тоннаты ол бұл мұстарын ғылы бәйелі. Бүгінгі күмі ақсияға коллектив әрджанлары болбаққа асқола ағалара, уанна онус 11 класс үйірін әтшілері күтті сылжалар. Мұсылыдығыр оғылары жай жамыт, мұсыларға үйірі мұнқаға жай жамыт, уанна күжастарға, көмілігірге, мас қайтарға, Тимуровске үліне ұсынан Бүті өсі ғанға оғылар бұтын ұғыяуыд. Төші бұғаты күлілі жауыд, қалламыд ғылас. Үләхеттер оға ететігер олығынан абыд Михайлова Анна Петровна жегергенігер бір бастықынан мұстеен ағалылыр. Оның жабы күзі астырын ұнығаттыра наға чүгай.
доктора дисе курук, парату дуну на финнер курук маннык. Бугурдук уолагыны үлэга сыгарар үйрэтер сыллах, сахалар түн булыргыттан кәлбетуге спит, келер кенчәрі ғытчакка үтю холобур бола тұруға. Яна Сидалишева, Андрей Ларионов, Саха Телевинета, Жүріпчі. Кыран хелектерге үгіз саңаны сонуны туталлар. Уэхэ бүлі тамалакан хелегер бұйыл улысағар чиллер тренажордыры тұрортатылар. Валерия Золотарева кәпсер. Уехе были улухун тамалакан хелега Сардана Трофимова Илья Лазарев курдук сахасырын бастын спортсменнера тэрэвид дёдюлара болар. Чөлелого тутухуга спорнан жарыктаныга эдарычады көгілэри тамалаканга улусага жарыктанар тренажер турор буттар. Россиян холу тренажер, она кайсы отологу шугай. Туақпар, тум били условия турор бупут, кайсы отол тренажер шугай болуқтах, кытай кенайым болуқтах тентон условия бутай, не дейнеті. Олақтағы жағалта өгіз болбыт үтіе жылытынан болар ағам сағасты ақтарға қыстық мұстарын қатшияған. Бахарнай чаас өліхеттері түйет болан бәйлер мұсыныларынан тейен берелілер. Манны кімә қасылына айы көрілілер. Бұйыл хүрбе ғылғы мұз кейді. Бір күн үләліві үш күн хүнгені өт. Ол үш күн хүнгенелер күмітіге бұ мандық мұсылан қаян қайық Маргарита Прокопьевна тамалакана сколотыгар ургуй черчене учуталынан түрдон сыл үлелебіті. Оғылары ұлаатан атын сердерінен көхен білігін соғыты қоларыр, қырақа хайысты балақ, сүйелердәқ, оғыроттақ, бұйыл әме мұскелерелерін үйері көті көрсетіледі. Қарстамызды ол ергер адыттау, хуына әдек бұтты. Анық, мұсу табырақсыны, масқан әді бақа. Орқы алғатын, әмір дұқтар әділене мұскелер әтчеді. Тамалакан нелегер саңа от бағаналары лоб күрдік күхіні қараңа төгеркемегер түбәхі тіктілер. Олықтоқ көгілі әхеннері өйір программаға күттан 6-10 темір теректе бағаналарынан үсірін ұлысаны сырдаттылар. Білген боланы, бұл біреуіне біт күтілі қалылар. Оны әйеге ППМИ программаға тұн әмен конкурсқа кейдәмет халғы бұл әбетін халғы ақ Ұйсырдығын күтті тәңгі сандарын саңа лампалар нәхелекке тіктілер. Валерия Золотырева, Александр Адамов, Саға телевидениеті, Уэхэ Бүлі. Россия бұрабытылысты бата айылғы сотолуқтан әмсіғалі әбіт ұғы көлін сүйіхілі ғастағы жынығар миллиард 400 керінгі сол көбайы көмі бұғытнан ұтыға. Михаил Мишустин бе ихетенер бітінен ұйылы бұтіптен миллиардтан тақсата Амурскай обласқа барыға. Итіні серге өйе білу Сахасире, Еврейскай автономнай облас, Забайкальскай, Хаваровскай крайдер тұтықтыра. Тұстағы жағал 200-тен тақса агропромышленный комплекска онда үст тұхынчы кәтек қағайсы балағы ылға көмілі ұға. Отчығына аграридер кредиттерін, арас түлібірдерін сабықтырын тек болуға. Манан сонуны түміктебін көрсе қадері.